وسلم على سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والمرض والألم جسمه طاهر مطهر معطر منور رزقه مكتوب مرفوع موضوع على اللوح والقلم شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى مصباح الظلم أبي القاسم سيد الكونين وشفيع الثقلين محبوبا عند رب المشركين والمغربين فيا أيها المشتاقون لنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه. Segala puji bagi Allah Subhanahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sirajil munir sayyidina wa maulana Muhammad alladhi nawwara Allah bi hadzal wujud biwujudihi fi dhalikal wujud تبهرج ذلك الوجود بوجود أفضل مولود سيدنا ومولانا محمد الحامد المحمود صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. والله ينور قلوبنا بهذا النور المبين نور النبي محمد الرؤوف الرحيم وتنور بها سائر البلاد بنور النبي محمد فتظهر معالم الإسلام والإيمان في سائر بلاد إندونيسيا وسائر بلاد الإسلام والمسلمين فتبقى معالم الإسلام والمسلمين بأهلها معمورة معنا وصورة يا رب العالمين. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah diberikan cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dilahirkan sebaik-baik nabi. Sebab beliau kita menjadi orang-orang yang beriman dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita pun diterangi oleh Allah Subhanahu wa taala hati kita sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan semua tempat-tempat yang ada di Indonesia semoga diterangi oleh Allah Subhanahu wa taala berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menjadi daerah-daerah yang aman, tentram dan damai sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Allah subhanahu wa ta'ala nabiyahu sirajan li'annahu kassiraj yustadha'u bihi fudulma. Rasul sallallahu alaihi wasallam dinamakan sirat karena beliau ini digelari sirat tersebut karena beliau ini bercahaya badan beliau. Ketika beliau masuk di dalam kegelapan, maka kegelapan tersebut berubah menjadi cahaya sebab badan beliau. Ma dakhala dinul Islam jazira wala desa wala balad wala dakhalat ta'alim Nabi Muhammad sayyidil anam fi makan illa wa tanawwara bi nuril ilm. Suatu ketika Rasulullah SAW dimanapun beliau masuk di suatu tempat atau daerah atau desa, ketika beliau masuk di daerah tersebut lalu beliau mengajarkan suatu ilmu sebab Rasulullah SAW, maka penduduk tersebut disinari oleh Allah Subhanahu wa taala dengan cahaya keimanan di dalam hati mereka. Wa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam an-nur alladhi yahdi al-hairina biya'uhu. Sesungguhnya Rasulullah SAW cahaya yang diberikan kepada seseorang yang butuh berita bagi beliau, yang butuh cahaya untuk dalam diri mereka untuk mengarungi kehidupan saat ini. Faman tamassaka bis-sirajil munir naja wa man tafallata min ta'alim as-sirajil munir Muhammad ar-Raufur Rahim halaka wal iyadu billah. Barang siapa yang berpegang dengan Nabi Muhammad SAW, berpegang erat dengan talinya Nabi Muhammad SAW,
maka dia akan akhir hidupnya akan menjadi orang yang selamat. Akan tetapi apabila talinya tersebut mereka lepas atau melalaikan pelajaran-pelajaran dari Rasulullah SAW, maka dia akan menjadi hamba yang hancur dan celaka selama-lamanya. فأعظم نعمة أنعم الله بها علينا هي نعمة الحبيب محمد. لولا ما عرفنا صيام ولا صلاة. Nikmat yang terbesar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap kita semua yang hadir di tempat ini, yaitu nikmat diutusnya Nabi Muhammad SAW. Tanpa Nabi Muhammad SAW kita tidak pernah mengenal sholat. Tanpa Rasulullah SAW kita tidak mengenal dengan puasa. Tanpa Rasulullah SAW kita tidak mengenal ibadah-ibadah yang lain. فنحن كلما صنعنا مولدا للنبي محمد نتذكر هذه النعمة العظيمة التي لا توجد لها قيمة. Maka setiap kita membuat acara Maulid Nabi Muhammad SAW, membuat acara kelahiran Rasulullah SAW, maka kita diam sambil mengingat bagaimana perjuangan dan nikmat yang terbesar, yaitu diutusnya Nabi Muhammad SAW ke muka bumi. وكل نعمة سيقت إلينا وكل نعمة دفعت عنا فهي بواسطة هذه النعمة العظيمة نعمة الحبيب محمد. Semua nikmat yang kita dapat pada saat ini, baik nikmat anak, keluarga, rezeki, semua itu sebabnya adalah Nabi Muhammad SAW. فلهذا إذا تقرأنا ميلاد النبي لأن مولد النبي هو عبارة عن حصة في قراءة سيرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Oleh sebab itu ketika kita membaca sejarah Nabi Muhammad SAW, mari kita ingat bagaimana perjuangan Rasulullah SAW ketika beliau dilahirkan. Karena Rasulullah SAW ketika beliau atau kita membaca sirah Nabi atau membaca Maulid Nabi Muhammad SAW, di sana diterangkan bagaimana sejarah hidupnya Nabi Muhammad SAW. مولد النبي محمد هو عبارة عن ذكر لله وذكر في سيرة حبيب الله وأخلاقه وصفاته وشمائله ويختم بالدعاء. Setiap orang membaca Maulid Nabi Muhammad SAW tidak ada lain dan tidak ada bukan isinya ketika orang membaca Maulid tersebut, yaitu mengingat kepada Allah, mengingat sejarah kehidupan Nabi Muhammad SAW, supaya dia meniru akhlak-akhlak dan sifat-sifat Nabi Muhammad SAW. Karena kenapa? Di dalam kitab Maulid itu dijelaskan sifat akhlak Nabi Muhammad SAW. فإذا وصلنا في قراءة سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى فصل بروزه إلى هذا الوجود استحضرنا هذه النعمة العظيمة، نعمة بروز أعظم مولود لهذا الوجود الذي أمن الوجود بوجوده فقمنا فرحة وتعظيما لذلك المولود. Maka ketika kita membaca Maulid, nanti di akhirnya ada doa nanti di akhirnya tersebut. Akan tetapi ketika kita sampai fasal, ada fasal biburuz, di sana itu diterangkan bagaimana lahirnya Nabi Muhammad SAW. Kita dianjurkan sama-sama qiyam berdiri untuk menghormati Nabi Muhammad SAW. وإظهار الفرح بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم من أعظم العبادات المقربات لله رب البريات. Karena seseorang mengagungkan kelahiran Nabi Muhammad SAW, inilah sebagai amal yang mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. فمن قام واستحضر هذا المعنى فإنه يكون قد فرح بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم والله يجعلنا من الفرحين به. Barang siapa yang berdiri pada saat tersebut karena dibacakan sirah Nabi Muhammad SAW, kita bayangkan begitu kita berdiri muncul Rasulullah SAW, lahirnya Nabi Muhammad SAW. Dengan kita berdiri tanda penghormatan, ini adalah tanda kita farah senang atas kelahiran Rasulullah SAW. Barang siapa yang senang dengan kelahiran Rasulullah SAW, maka dia pun akan dikumpulkan nanti bersama Rasulullah SAW. وقد رأى بعض الصالحين الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم في المنام وسأله عن هذه الاجتماعات التي تقرأ فيها
سيد الأنام محمد. فقال الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم لذلك الرائي من فرح بنا فرحنا به. Ada orang-orang soleh terdahulu mimpi berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW. Ketika di dalam mimpinya bertemu dengan Rasul, maka dia menyapa Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, saya ingin bertanya suatu hal. Bagaimana menurut engkau ketika umat engkau membuat perayaan Maulid Nabi Muhammad SAW? Maka Rasulullah SAW mengatakan, barang siapa yang senang denganku, maka aku akan menyenangkan dia di akhirat nanti bersamaku. فمن كان تعظيما للنبي محمد صلى الله عليه وسلم أدرك ذلك المعنى العظيم، ومن لم يكن ذلك لأنه له فهم سليم. Barang siapa yang bangun pada saat tersebut untuk menghormati Nabi Muhammad SAW, ketika penghormatan pada saat tersebut dengan mengagungkan dan membayangkan Nabi Muhammad SAW dalam kondisi kita senang dan bahagia, maka kita termasuk diberikan pahala yang besar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sungguh tidak enak bagi seseorang yang mana orang tersebut dia duduk santai-santai sedangkan yang lain bangun, maka ini tanda dia menjadi orang yang bodoh dan orang yang celaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul fil Qur'an al-'azim, qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, wahai Nabi Muhammad, katakan kepada umat engkau, ketika anugerahku turun, nikmatku turun, rahmatku turun, maka hendaklah dia bergembira dengan datangnya rahmat aku tersebut. Wa rahmatullah huwa as-sirajul munir Muhammad ar-Raufur Rahim bisyahidi qawli subhanahu wa ta'ala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Di dalam ayat tadi ketika rahmat turun maka kita dianjurkan bergembira. Apa yang dimaksud rahmat dalam ayat tersebut? Rahmat yang terbesar di muka bumi adalah diutusnya atau dilahirkan Nabi Muhammad SAW. Maka kita kembali di dalam ayat wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak ada lain utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Rasul untuk rahmat kepada semua alam, yaitu Nabi Muhammad SAW. Wal farah bi fadlillah wa bi rahmatillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam huwa khairun mimma yajma'una min ad-dunya wa kunuz ad-dunya. Fal farah bin nabi tanshah bis sudur al-mu'minah wa tanfasih bihi al-qulub al-mutma'innah billah. Dengan seseorang ini bergembira pada saat tersebut dengan rahmatnya Allah turun, yaitu dilahirkan Rasulullah SAW, adanya Nabi Muhammad SAW, dia bergembira dengan adanya Rasul di muka bumi tersebut. Itu lebih afdal, lebih utama rasa senang tersebut dibandingkan keduniaan yang kita kumpulkan. Harta-harta yang kita kumpulkan walaupun satu di dunia itu lebih afdal dengan rasa senang kita kepada Nabi Muhammad SAW. Karena rasa senang tersebut akan menghilangkan kesumpakan di dalam hati kita, kegundahan, kesedihan, diganti sama Allah dengan rasa senang dan diampuni dosa kita sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa'alamat ahlussunnah wal jamaah fi hadzal zaman al-hubb min ikthar as-salati 'ala Nabi Muhammad SAW. Tanda kelompok atau golongan-golongan yang mengikuti Ahlus Sunnah wal Jamaah, ciri-ciri mereka yang pertama, mereka sering bersolawat kepada Rasulullah SAW. Ahlus Sunnah wal Jamaah matma'anna qulubuhum bi dzikrillah. Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah kelompok yang selalu tenang hatinya mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahlus Sunnah wal Jamaah man imtala'at qulubuhum ta'ziman wa mahabbatan li habibillah wa li ahli baitihi wa ashabihi. Kelompok Ahlus Sunnah wal Jamaah dan golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah, ciri-ciri mereka salah satunya yang selanjutnya, yaitu hati mereka penuh dengan rasa cinta dan sayang kepada Rasulullah SAW dan cinta kepada keturunan-keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi ومن wasallam. لم يطمئن بقلبه بذلك فهو ليس من أهل السنة والجماعة. Barang siapa yang tidak tenang hatinya ketika menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau menghormati keturunan Rasul sallallahu alaihi wasallam dan tidak cinta kepada Rasul, maka dia bukan kelompok bagian daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah.
وبالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم تنشرح القلوب وتنفسح الصدور. Barang siapa yang selalu bersolat kepada Rasulullah SAW, maka hatinya menjadi lapang dan lebar dan diberikan nur cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala. وبقراءة سيرته وشمائله صلى الله عليه وآله وسلم تتنزل الرحمات والبركات على كل من حضر ذلك المجلس وما حضر فيه من طعام أو شراب، فتنزل الرحمة والبركة، فتأكلون طعاما مباركا وتشربون شرابا مباركا ببركة الحبيب محمد الذي عند ذكره تتنزل الرحمات والبركات. Dimanapun tempat dibacakan maulid Nabi Muhammad SAW, sejarah singkat Nabi Muhammad SAW, dengan orang membaca maulid Nabi Muhammad SAW, maka Allah turunkan banyak rahmat, Allah jujurkan berapa rahmat, ribuan rahmat Allah turunkan, dan keberkahan Allah berikan di tempat tersebut. Bukan hanya tempatnya yang mendapatkan tersebut, bahkan orang-orang yang hadir pun dapat keberkahan, sampai-sampai kena imbas makanan dan minuman yang ada di tempat tersebut menjadi makanan dan minuman yang berkah. Oleh karena itu tidak dianjurkan makan dan minum di tempat diajarkan maulid Nabi Muhammad SAW, karena makanan dan minuman tersebut minuman yang barokah. بقراءة سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ومولده ينزل الأمان من البليات والمصائب والفيروسات. Dengan kita membaca maulid Nabi Muhammad SAW seperti malam hari ini, maka tertolaklah virus dan bala dan yang lainnya, penyakit-penyakit tersebut diganti dan dirubah sama Allah dengan rasa aman dan rasa enak. وكل بلاد كثرت فيها مجالس الصلوات أمنت من التسوناميات. Dan semua tempat yang banyak dibacakan maulid Nabi Muhammad SAW di daerah tersebut pasti daerah tersebut aman dari tsunami. فإذا أقيمت تلك مجالس الصلوات على النبي محمد صلى الله عليه وسلم فتنزل الرحمة والسكينة فتعم الحاضرين ومن حضر والجيران، فيتوب العاصي ويسلم الكافر ويزداد المحسن إحسانا. Ketika kita bangun daripada majlis maulid Nabi Muhammad SAW, maka badan kita penuh keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai ketika kita bubar nanti kena imbas tetangga-tetangga kita di tempat pembacaan maulid Nabi Muhammad SAW, sehingga orang bermaksiat dia menjadi orang yang taubat dan kembali kepada Allah, diampunkan dosanya. Bahkan orang kafir pun kena imbasnya, nanti dia akan lambat laun akan memeluk Islam sebab pembacaan maulid Nabi Muhammad SAW. إذا حضرنا مجلس مولد النبي مجلس الصلاة على النبي نحضر بأدب ظاهر وباطن. Akan tetapi ketika kita hadir majlis maulid Nabi Muhammad SAW, perlu adab, tata krama dan akhlak, baik yang nampak maupun yang tidak nampak. ونطيب تلك المجالس بالروائح الطيبة بالكهف والبخور، ولا نطيبه بالروائح الكريهة كالتنباك. Yang pertama yaitu adab dan tata krama ketika kita hadir maulid Nabi Muhammad SAW. Kita dianjurkan membakar wangi-wangian seperti gaharu, seperti yang kita lihat di depan ini, wangi-wangian yang harum. Jangan sampai kita menaruh sesuatu yang kotor seperti kita sambil merokok, itu kurang dianjurkan di majlis maulid Nabi Muhammad. وكلما كان طابت فيه الروائح حضرت فيه الأرواح الطيبة من الملائكة، وكل مكان خبثت رائحته بعدت عنه الروائح أرواح طيبة واجتذبت إليه الأرواح الكريهة من أرواح الشياطين. Dan setiap sesuatu tempat yang dibakar sesuatu yang enak, baunya harum, seperti kemenyan, seperti wangi-wangian, dibakar wangi-wangian di sana, maka datanglah ruh-ruh orang soleh dan bahkan datang para malaikat mendekat di majelis tersebut. Akan tetapi kalau di sana baunya kurang enak, baunya kurang harum, baunya yang tidak enak keluar, maka lari malaikat yang mendekat, ruh-ruh yang tidak benar, bahkan syaitan pun akan mendekat ke majelis tersebut. كان هناك رجلا من الأخيار الأثرياء، وكان في شهر ميلاد النبي محمد صلى الله عليه وسلم
يكثر من الصدقات وإكرام الفقراء وإطعام المساكين وإكرام الأيتام، فينفق مالا كثيرا تعظيما لميلاد النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وكان يصنع مولدا يجمع فيه أرحامه وجيرانه وأصحابه ويبيتون في ذكر الله وفي صلاة على حبيب الله محمد ومصطفاه. Pada zaman dulu ada seseorang yang mana orang tersebut mendengar hari kelahiran Nabi Muhammad SAW. Ketika sampai hari kelahiran Rasulullah SAW, maka orang tersebut membagi makanan-makanan tersebut kepada anak yatim, orang-orang fakir. Bahkan beliau mengumpulkan keluarga beliau dan membaca maulid Nabi Muhammad SAW di sana. Sambil dibagikan makanan-makanan dan dia sambil berdoa berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan menghormati hari kelahiran Nabi Muhammad SAW. إظهار الفرح بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم كما يكون بإقامة المولد والقيام في المولد، يكون كذلك بالإكثار من الصدقات للفقراء واليتيم وإكرام الأيتام. Sebagaimana kita senang ketika kita berdiri membaca maulid Nabi Muhammad SAW, begitu juga kita dianjurkan menyenangkan orang-orang lain, terutama apa? Menyenangkan anak-anak yatim, menyenangkan fakir miskin, menyenangkan orang-orang yang tidak mampu dan orang-orang yang lemah. Di hari kelahiran Rasul, ketika kita menyenangkan mereka, Rasul pun akan senang melihat umatnya melakukan hal seperti itu. وكان جاء ذلك الرجل المسلم الذي ينفق المال الكثير في شهر ميلاد النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان له جار كافر. Ketika orang Islam tadi yang menginfakkan harta, yang membagikan harta kepada anak yatim, orang-orang fakir di hari kelahiran Rasulullah SAW tersebut dan membaca sirah Nabi Muhammad, ketika itu dia memiliki tetangga orang di luar Islam. فسألت زوجة ذلك الكافر زوجها: لماذا جارنا المسلم ينفق مالا كثيرا في هذا الشهر ويطعم الفقراء والمساكين ويكرم الأيتام ويجمع الناس للطعام؟ فقال لها زوجها: يزعم أن نبيه ولد في مثل هذا الشهر. Maka tetangganya tersebut ngobrol dengan suaminya tersebut. Istri dan suami berbicara. Istrinya bertanya kepada suami, "Wahai suamiku, kenapa tetangga kita muslim ini membuat acara tahunan? Setiap datang itu bulan dia membagi uang, membagi harta kepada anak yatim, orang-orang lemah dia bagikan, dan dia kumpulkan manusia di rumahnya tersebut membaca sesuatu bacaan dan berzikir kepada Allah. Apa sebabnya wahai suamiku?" Maka suaminya menjawab, "Wahai istriku, tetangga kita yang muslim tersebut beranggapan bahwa bulan tersebut hari kelahiran nabinya tersebut, sehingga dia menginfakkan harta supaya tujuannya membuat senang nabinya tersebut." فنام ذلك اليهودي مع زوجته تلك الليلة، فرأت زوجة ذلك اليهودي رجلا جميلا ذو مهابة ووقار. Maka apa yang terjadi ketika acara pun selesai, ini kedua orang yang tadi tetangganya kafir tersebut, orang kafir tersebut malam hari tidur sama suaminya. Tiba-tiba apa yang terjadi? Dalam mimpinya si kafir ini, orang yang buat Islam ini, istrinya tersebut mimpi melihat laki-laki ganteng, putih, bercahaya. رأت رجلا يمشي بين أصحابه كأنه القمر وحوله أصحابه كأنهم النجوم الزهر. Maka di dalam mimpi si perempuan tersebut, si istri tersebut melihat seorang laki-laki sedang berjalan menuju teman-temannya. Dia seperti qamar, seperti bulan di antara bintang-bintang. Bintang-bintangnya tersebut adalah temannya. Ketika dia duduk, dia perhatikan, siapa laki-laki. فسألت بعض أصحابه الذين يمشون معه، سألته في المنام: من هذا الرجل الجليل النعت العظيم الوصف؟ Maka seorang perempuan tersebut bertanya dalam mimpinya, menepuk pundak orang temannya tersebut, siapa orang yang ganteng tersebut, yang hebat cahaya itu, di tengah itu siapa orang tersebut? فقال: أو ما عرفتي؟ هذا محمد رسول الله
Maka sahabat yang tadi menjawab pertanyaan perempuan tadi, apakah engkau tidak mengenal dia? Siapa orang tersebut? Dia Nabi Muhammad SAW. من رآه بديهة هابه وإذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة. Maka dia menjawab, sahabat tersebut mengatakan cirinya Rasulullah SAW, siapapun yang melihat dia pasti akan suka dan cinta dengan Rasulullah SAW. Dan beliau ini memiliki sifat apabila dipanggil, diundang oleh orang-orang fakir miskin, beliau datang kepada orang-orang fakir miskin tersebut. أهل هذا الزمان خالفوا سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم إذا دعاه الغني أجابه إجابة معجلة أو الوزير أو الأمير أجابه إجابة معجلة وإذا دعاه المسكين الكاسيهان أبدى له ألف عذر حتى لا يحضر عنده. Akan tetapi umat pada zaman sekarang ini, apa yang terjadi ketika mereka ini diundang sama orang yang kaya, orang yang memiliki jabatan, orang yang memiliki daerah atau pemerintahan pada saat tersebut, diundang oleh mereka, mereka cepat hadir. Ini bertentangan dengan sunnahnya Rasulullah SAW dan akhlak Rasul. Akhlak Rasul tadi sudah kita dijelaskan, Rasul itu kalau diundang oleh fakir miskin datang. Tapi ini aneh, umatnya Nabi Muhammad SAW diundang oleh orang kaya berbondong-bondong cepat datang. Giliran diundang oleh orang fakir, orang yang gak punya, orang du'afa, orang-orang lemah, dia katakan saya ada udzur, ini ada udzur, sehingga dia tidak hadir di tempat tersebut. Tapi kalau diundang oleh orang kaya, walaupun hujan lebat hadir dia. لأن أهل الزمان ما عرفوا طريق الجنان وأهملوا أعظم عبادات المقربات لرب البريات. Karena orang zaman sekarang ini nggak tahu jalan menuju surga Allah Subhanahu Wa Taala dan selalu melalaikan semua perintah-perintah dari Allah Subhanahu Wa Taala. فإن أعظم العبادات هي جبر خواطر إخوانك المسلمين. Karena sesungguhnya sebaik-baik ibadah adalah ketika seseorang ini membuat senang hati saudara muslimnya. عبادة أعظم ممن قام الليل وصام النهار. Itu lebih besar pahalanya daripada orang sholat tahajud di tengah malam, daripada dia puasa. Lebih besar daripada puasa dan sholat tengah malam ketika dia menyenangkan hati saudara muslim. وكسر خاطر مسلم واحد أشد عند الله من هدم الكعبة. Dan orang yang menyakiti hati saudara muslimnya, yang membuat luka di hati saudara muslimnya tersebut, lebih besar dosanya daripada menghancurkan Ka'bah. أضل المسلمون في هذا الزمان طريق الجنة فصاروا يعظمون الحجر ولا يعظمون المؤمن بسيد البشر محمد. Mereka mengetahui jalan menuju surga, akan tetapi mereka lebih mengagungkan yaitu batu, mengagungkan tempat, mengagungkan jabatan, tidak mengagungkan Nabi Muhammad SAW. كان رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يطوف بالكعبة. Zaman dulu Rasulullah SAW tawaf dulu di Ka'bah berapa putaran pada saat tersebut. وهو في طوافه ينظر إلى الكعبة ويقول. Maka ketika Rasulullah SAW tawaf di Ka'bah sambil memandang Ka'bah tersebut, lalu Rasulullah SAW berucap sesuatu. يخاطب الكعبة ويقول إن الله شرفك إن الله كرمك إن الله عظمك. Rasulullah SAW mengatakan kepada Ka'bah, diajak ngobrol ke Ka'bah sama Rasulullah SAW. Ka'bah, engkau dihormati, engkau dimuliakan dan engkau diagungkan. لكن حرمة المؤمن عند الله أعظم منك. Tetapi kehormatan dan martabat seorang muslim lebih besar dan lebih utama daripada engkau yang Ka'bah. فقالت تلك زوجة الكافر لذلك الذي رأته من الصحابة أو يكلمني إذا كلمته قال لها نعم. Maka orang kafir yang tadi yang mimpi ketemu Nabi Muhammad SAW tadi bertanya lagi sama sahabat-sahabat Nabi Muhammad SAW di dalam mimpi. Seandainya wahai sahabat Nabi, kalau saya bicara dengan Nabi engkau, apakah Nabi engkau akan berbicara dengan saya, menjawab sesuatu daripada pembicaraan saya? Maka sahabatnya Nabi tersebut mengatakan, iya pasti dia akan menjawab pertanyaan engkau.
فإنه ما قال لا قط إلا في تشهده لولا التشهد كانت لاؤه نعم. Beliau mengatakan, saya orang Yahudi, orang yang luar Islam, apakah bisa memberikan sesuatu salam, melemparkan sesuatu pembicaraan kepada Nabi engkau? ما سأله أحد شيء إلا ولباه رسول الله صلى الله عليه وسلم وإن كان لا يملك شيء. ما سأله أحد شيء إلا ولبى طلبه وإن كان ليس عنده شيء، يقول له اذهب واشتري في ذمتي ما تريد ثم يدفع النبي محمد صلى الله عليه وسلم الثمن إذا جاءه المال. فإنه إذا جاءه أحد يطلب منه شيئا. Karena sifat Nabi Muhammad SAW yaitu apabila diminta tolongkan terhadap sesuatu, maka Rasulullah SAW memiliki sifat langsung diberikan sesuatu tersebut. Ketika ada orang minta tolong dengan Rasulullah SAW, maka Rasul memberikan dia harta, beli apa yang kau suka, pakai ini harta, apa yang kau suka, diberikan sama Rasulullah SAW. جاءه أحد يطلب منه شيئا من الطعام وليس عند النبي محمد صلى الله عليه وسلم شيء، فقال له اشتري في ذمتي فإذا جاءنا شيء من المال سددنا ذلك الدين. Ketika itu pada saat tersebut datanglah seorang laki-laki kepada Rasulullah SAW membutuhkan sesuatu, membutuhkan barang, membutuhkan sesuatu makanan. Datang ngadu kepada Rasulullah SAW. Sedangkan Rasul tidak memegang sesuatu, tidak ada harta, tidak ada uang pada saat tersebut. Kita tolong datang ke Rasul, ya Rasulullah saya butuh sesuatu. Apa ucap Rasulullah SAW? Beli sesuatu, nanti saya bayar utangnya tersebut. Ditanggung langsung oleh Rasul. Beli orang. Disuruh apa? Disuruh Nabi Muhammad SAW tulis semuanya dari Rasulullah SAW. Begitu Rasulullah SAW memiliki uang pada saat tersebut, Rasul yang bayarkan utangnya tersebut. جاءه رجل يريد أن يزوج بنته وعادة الأب أن يشتري لبنته طيبا عند زواجها فطلب ذلك من النبي محمد صلى الله عليه وسلم وكان ليس مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم شيء من المال يعطيه إياه ولا شيء من الطيب يعطيه إياه. Maka suatu ketika ada seorang zaman sahabat mau menikahkan anaknya tersebut, tetapi dia tidak memiliki harta untuk memberikan sesuatu wangi-wangian buat anaknya tersebut. Maka dia mikir lama, datang ke Rasulullah SAW. Maka dia jalan menuju Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, saya ingin menikahkan anak saya, tapi tidak memiliki harta untuk memberikan wangi-wangian buat mereka. Maka Rasulullah SAW pun pada saat tersebut tidak memiliki harta, tapi Rasulullah SAW mengambilkan daripada sesuatu untuk melunasi hajatnya tersebut pada saat tersebut. Dibantu sama Rasul, walaupun Rasulullah SAW tidak memiliki sesuatu apapun, tetap dibantu sama Nabi Muhammad SAW. فقال له إذا كان الغد تعال وأتي معك بقارورة واسعة الفم وبعود من خشب. Maka Rasulullah SAW ketika memberikan sesuatu kepada dia tersebut, Rasul berpesan sama dia, besok datang membawa botol, nanti saya akan isikan sesuatu wangi-wangian kepada engkau. فلما كان الغد ذلك الرجل ومعه تلك القارورة. Ketika besok harinya orang tersebut bawa botol tersebut atau tempat wangi-wangian kepada Rasulullah SAW. فجاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم يتصبب عرقا فسلت رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك العرق الذي في ساعديه وذراعيه ووضع ذلك العرق في تلك القارورة. Maka orang tersebut datang membawa yaitu tempat wangi-wangian untuk mau dia berikan sama Rasulullah SAW, wangi-wangian yang telah dijadikan Rasulullah SAW kemarin. Maka ketika dia bawa di hadapan Rasul, pada saat tersebut Rasul sedang berkeringat, keringatnya Nabi Muhammad SAW. Maka Rasulullah SAW ambil daripada keringatnya tersebut lalu memasukkan ke dalam botol tersebut menjadi wangi-wangian buat dia. ووضع ذلك العود في تلك القارورة وقال للرجل اذهب بهذا وطيب ابنتك ومرها إذا أرادت أن تتطيب فلتضع هذا العود في القارورة وتأخذ من هذا العرق وتطيب به نفسها إذا أرادت الدخول على زوجها.
Maka pesan Rasulullah SAW, ambil ini kayu, ambil ini suatu wangi-wangian, dan ambil ini keringat saya. Nanti kalau engkau mewangikan sesuatu tempat, kamar atau diri, kau pakai ini sesuatu yang diberikan sama saya, kata Rasulullah SAW. فذهب وأمر بنته لتتطيب بذلك العرق العظيم عرق الرؤوف الرحيم محمد. فلما تطيبت به فإذا رائحة الطيب المسك تفوح على البيت كله، على الحافة كلها، بل على المدينة المنورة كلها تفوح رائحة الطيب من عرق الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. Ketika dia bawa pulang keringat Rasul, dia bawa pulang keringat Nabi Muhammad SAW ke hadapan anaknya tersebut, dipesan sama bapaknya, ini pakai nanti kalau mau acara pernikahan pakai ini wangi-wangian, diambil dari keringatnya Nabi Muhammad SAW. Ketika mau acara dipakai sama anaknya ini wangi-wangian tersebut, ternyata wangi-wangian tersebut dari keringat Rasulullah SAW terpancar wangi yang sangat hebat. Bukan hanya wangi badannya, bahkan satu rumah menjadi wangi. Yang dipakai di badannya tapi satu rumah kena imbas tersebut. Bahkan kata beliau mengatakan, Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Mukhtar, beliau mengatakan satu Madinah menjadi wangi sebab keringat Nabi Muhammad SAW. وقد نام النبي محمد ذات مرة على فرش من جلد فتعرج وهو نائم، وكان صلى الله عليه وسلم يتعرج إذا نام، فتلغ ذلك العرق في ذلك النطع أي البساط من الجلد. فلما قام من النوم جاءت أم سلمة، جاءت أم سليم، أم أنس رضي الله تعالى عنه، تسلك ذلك العرق من ذلك الحصير من الجلد وتضعه في قوارير. Suatu ketika Rasulullah SAW tidur di suatu tempat yang terhampar terbuat daripada kulit pada saat tersebut. Tempat yang terhampar daripada kulit, Nabi Muhammad SAW tidur pada saat tersebut. Maka keringat Rasulullah SAW bercucuran, kebetulan musim panas pada saat tersebut. Keringat beliau bercucuran dan jatuh pada saat tersebut ke tempat kulit tersebut. Kulit tempat beliau tidur. Maka Rasulullah SAW bangun pada saat tersebut, keluar daripada rumah tersebut. Datanglah Ummu Sulaim, ibunya daripada Sayyidina Anas, mengambil bekas keringat Nabi Muhammad SAW dan memasukkan di suatu tempat, di suatu botol yang kecil, bekas keringat Nabi Muhammad SAW. فنظر إليها النبي محمد صلى الله عليه وسلم فقال لها يا أم سليم ماذا تصنعين؟ Maka Rasulullah SAW melihat perbuatan Ummu Sulaim pada saat tersebut. Hei Ummu Sulaim, apa yang kau berbuat dengan keringat itu? فقالت أم سليم إنا نبتغي بهذا العرق بركة لأبنائنا. Ummu Sulaim mengatakan, kami berharap keberkahan di dalam keringat ini sebab engkau ya Rasul untuk anak-anak kami. أحرص الناس على التبرك بآثار النبي هم أصحاب النبي محمد. Sahabat Nabi berbondong-bondong ingin semuanya mendapatkan keberkahan dari Rasulullah SAW. لكن جاء في هذا الزمان ناس أنكروا البركة وأنكروا التماس البركة فهم ليسوا من أهل السنة والجماعة بل من البدع والضلال. Maka tetapi pada zaman sekarang banyak orang mengingkari dengan keberkahan tersebut, mengingkari sesuatu yang berkah datang kepada alim ulama, datang kepada sesuatu orang yang soleh, mereka mengingkari. Maka kelompok-kelompok orang yang mengingkari tentang keberkahan tersebut, ini bukan kelompok Ahlus Sunnah wal Jamaah, bahkan mereka kelompok bid'ah yang keluar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ya Rasulullah, inna nudhifu hadha al-'araq ila tibina fa yasiru tibuna min atyab at-tib bi 'araq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, Ummu Sulaim mengatakan lanjutan dari pembicaraan beliau, ya Rasulullah, saya ingin ini mencampurkan keringat engkau kepada wangi-wangian saya supaya dia menjadi sebaik-baik wangi-wangian pada saat tersebut untuk saya gunakan untuk sholat saya. وقالت تلك المرأة التي رأت الحبيب الأعظم محمد يا رسول الله. فقال النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم لبيك. Maka orang Yahudi yang tadi mimpi ketemu Rasulullah SAW
Ketika dia bertanya kepada sahabat Nabi Muhammad SAW di dalam mimpi tadi, dia mengatakan, apakah boleh saya berbicara dengan Nabi engkau? Apakah dia dijawab nanti pertanyaan saya? Tentu. Maka orang Yahudi tersebut berdiri pada saat tersebut memberikan salam kepada Rasul. Wahai Nabi Muhammad, maka olehlah Rasulullah SAW pada saat tersebut, labbaik wa sa'di. Dia mengatakan, saya penuhi panggilan engkau. Maka tilka al-mar'ah للنبي محمد صلى الله عليه وسلم يا رسول الله أو تجيب لمثلها بالتلبية وهي على غير دينك ومن أعدائك. Maka orang Yahudi itu mengatakan di depan para sahabat dan di hadapan Rasulullah SAW. Ketika di dalam mimpinya dia mengatakan, ya Rasulullah, engkau menjawab salam saya, sedangkan engkau tahu saya ini musuh engkau, saya belum masuk Islam, saya itu orang Yahudi. Kenapa engkau jawab salam saya sebagaimana salam-salam orang Islam? فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم ما أجبت نداءك حتى علمت أن الله قد هداك للإسلام. Saya tidak menjawab salam engkau, melainkan saya sudah diberitahu sama Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dikabarkan sama Allah bahwa Allah akan memberi hidayah petunjuk kepada engkau sebentar lagi engkau akan memeluk Islam. فإن الهداية بيد الله يهدي بها من يشاء. Karena hidayah dan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala Allah berikan kepada siapa yang Allah kehendaki. وكل من أحب الصالحين حلت الهداية بقلبه. Barang siapa yang cinta dengan orang soleh, yang suka dengan ulama, yang suka dengan orang-orang yang dekat dengan Allah, maka dia pantas dan dekat dengan hidayah. وكل من سعى في خدمة إخوانه المسلمين حلت الهداية بقلبه. Dan barang siapa yang sering membantu saudara-saudara muslimnya dalam keadaan kesempitan, dalam keadaan dia butuh, dia bantu, maka orang-orang seperti ini akan diberikan hidayah sama Allah. وكل من أكثر الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم حلت الهداية في قلبه. Dan barang siapa yang memperbanyak membaca salat kepada Rasulullah SAW, dia memancing hidayah turun kepada dirinya. وإذا حلت الهداية قلبا نشطت في العبادة الأعضاء. Dan kalau sudah hidayah turun ke dalam hati seorang hamba, maka hatinya menjadi lebar dan diberikan cahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, semua amalnya diterima sama Allah. وهذه علامة الهداية محبة الخير وأهله والبعد عن الشر وأهله. Sesungguhnya alamat tanda daripada hidayah diberikan kita sama Allah Subhanahu wa Ta'ala, cinta kepada Rasul dan cinta kepada keturunan Nabi Muhammad SAW, dan jangan membenci Nabi Muhammad dan jangan membenci keturunan Nabi Muhammad SAW. فقالت تلك المرأة بين يدي النبي محمد صلى الله عليه وسلم فأنا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Maka orang Yahudi tersebut yang mimpi ketemu Rasulullah SAW tadi, ketika berdialog dengan Rasulullah SAW, dia mengucapkan syahadat di hadapan Rasulullah SAW. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasul. Masuk Islam tuh Yahudi. فاستيقظت من منامها فرحة بإسلامها. Maka bangun dia daripada tidurnya pada saat tersebut, kaget ketika setelah mimpi ketemu Rasulullah SAW, dan dia bersyahadat masuk Islam pada malam hari tersebut. وعزمت أن تتصدق بمالها فرحة بإسلامها وأن تصنع مولدا عظيما تعظيما لمن أسلمت البارحة على يديه. Maka ketika dia bangun daripada tidurnya, suaminya masih tidur pada saat tersebut. Pada saat tersebut dia mengatakan, saya sudah Islam sekarang pada malam hari. Besok pagi saya mau sedekah kepada orang-orang fakir, orang-orang yang enggak mampu, gara-gara saya sudah masuk Islam. Dan saya berjanji mau buat maulid Nabi Muhammad SAW, membuat perayaan maulid Nabi Muhammad SAW, karena mengagungkan Nabi yang telah memasukkan dia Islam di dalam mimpinya tersebut. تصنع مولدا تعظيما للنبي وإكراما لمن أجله تكرم الأيتام وتطعم الفقراء. Dia membuat maulid Nabi Muhammad SAW tidak ada lain tujuannya untuk mengagungkan Nabi Muhammad SAW dan membagi makanan kepada fakir miskin, yaitu untuk memberikan seseorang yang membutuhkan supaya Rasulullah SAW dalam keadaan senang dan tersenyum.
فلما أصبحت الصباح وقد لاح شعاع الصباح فاستيقظت وأرادت أن تهيئ تلك الوليمة فرحة بسلامة، فإذا بزوجها قد استيقظ قبلها وقد هيأ الوليمة وهو في همة عظيمة. Pada saat dia terbangun daripada tidurnya, ketika dia sudah bersyahadat dan dia berjanji untuk membuat maulid Nabi Muhammad SAW, maka orang tersebut melanjutkan tidurnya. Keesokan paginya dia bangun, dia melihat suaminya sudah tidak ada. Tapi dia ingat, saya sudah Islam, saya membuat maulid Nabi Muhammad SAW, membuat acara besar pada hari ini. Suaminya sudah tidak ada di sampingnya pada saat tersebut. فقالت لزوجها ما لي أراك في همة عظيمة وما لي أراك قد هيأت الوليمة. Maka ketika dia bangun pada saat tersebut dia mencari suaminya. Begitu dia buka kamar dia melihat udah buat acara di rumah. Dia cari mana suami saya. Ketika datang suaminya tersebut, acara apa yang kau buat di rumah kita ini? Apa yang kau buat? Acara apa yang kau buat begitu besar, begitu mengagumkan? Acara apa yang kau buat? Sampai istrinya pun terheran-heran, suaminya buat acara apa? قال إني في همة عظيمة وهي الوليمة فرحة من أجل الذي أسلمت على يديه البارحة. Maka suaminya mengatakan apa? Wahai istriku, saya membuat acara karena yang udah mengislamkan engkau tadi malam. Saya buat acara untuk maulid Nabi Muhammad SAW, untuk mengagungkan Nabi yang mengislamkan engkau tadi malam. فقالت له ويحك من أطاعك على هذا السر الموصول فإنها رؤيا ولم أخبر بها أحدا. Maka istrinya mengatakan kepada suaminya, celaka engkau wahai suamiku, celaka. Kenapa? Saya tidak pernah mengabarkan kepada engkau kisah mimpi saya semalam. Siapa yang mengabarkan engkau tentang mimpi dan saya sudah masuk Islam? Sedangkan mimpi hanya saya saja yang tahu. Kok bisa engkau tahu mimpi saya? Dari mana engkau tahu? أخبرني بإسلامك الذي أسلمت بعدك على يديه فهو المشفع لمن يصلي ويسلم عليه صلى الله عليه وسلم. Yang memberitahuku, kata suami, yang memberitahuku tentang keislaman engkau adalah orang yang mengislamkan engkau, yaitu Nabi Muhammad SAW. Ternyata setelah istrinya mimpi Rasul datang ke dalam mimpi suaminya tersebut mengabarkan bahwa istrinya sudah masuk Islam, dan suaminya membuat acara supaya senang istrinya membuat maulid Nabi Muhammad SAW, ta'ziman mengagungkan Nabi Muhammad SAW. فإن زوجها رأى في نفس الليلة في منامه رأى الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم ونطق بالشهادتين بين يديه وأخبره بأن زوجته قد أسلمت قبله. Dan suaminya pun ikut mimpi ketemu Nabi Muhammad SAW dan ikut masuk Islam di tangan Rasulullah SAW di dalam mimpinya tersebut. Lalu Rasul pun mengabarkan kepada dia bahwa istrinya pun sudah Islam duluan sebelum dia. فكلما نضف القلب حلت الهداية في ذلك القلب. Dan setiap yaitu hati seseorang bersih, maka diberikan hidayah sama Allah Subhanahu wa taala. فلهذا كانت الزوجة أنظف قلبا من زوجها ولم تحمل حقدا ولا حسدا على النبي ولا على مسلم، فلهذا سبقت الهداية إليها وكان زوجها لم يحمل غلا ولا حسدا وكان إنما هو يريد الحق واتباع الحق لكنه أضل الحق، فلما خلى قلبه عن الظلمة التصق به نور متصل بنور النبي محمد فحدث الهداية في قلبه فأمسوا من أهل الكفر والنيران وأصبحوا من أهل الإسلام والإيمان ومن الخالدين في الجنان. Kenapa istrinya duluan masuk Islam? Ucap beliau mengatakan karena istrinya yaitu bersih hatinya, tidak ada rasa dengki sedikit pun terhadap orang Islam. Walaupun dia orang Yahudi, tidak menyimpan rasa dendam kepada orang Islam, tidak menyimpan rasa sesuatu yang tidak enak kepada orang Islam, tetap suka sama orang Islam, tapi dia orang Yahudi. Itulah sebab kenapa hidayah duluan kepada istrinya, tidak diberikan terhadap suaminya duluan, tapi istrinya duluan diberikan hidayah sama Allah Subhanahu wa taala. Tetapi imbas daripada istri yang masuk Islam,
kena kepada suaminya tersebut, dan dua-duanya masuk Islam. Yang tadinya dia harus masuk neraka sebab dia orang Yahudi, tetapi sebab tersebut dia masuk Islam, dia akan dimasukkan surga sama Allah Subhanahu wa taala. انظر كيف فضل الرحمة والبركة من مجلس الصلوات لدار الجيران الذين هم خارجين عن دين الإسلام، فحصلوا نصيبهم من بركة مجلس الصلوات، فانتقلوا من النيران إلى الخلود في الجنان ببركة الصلوات على سيد السادات محمد. Lihat apa yang terjadi. Yang tadinya tetangganya yang buat maulid Nabi Muhammad SAW setiap tahun, kemarin dia nanya apa sebab dia buat acara seperti itu. Ternyata dia orang Islam membuat acara maulid Nabi Muhammad SAW dan membagi makanan. Ternyata imbasnya kepada tetangga yang bertanya, tetangga Yahudi tersebut, dia orang kafir, tadinya akan masuk neraka, sebab ini membaca maulid diimbaskan keberkahan kepada dia, dia pun masuk ke dalam surga, berpindah agama dan masuk Islam. عندما تتنقل مجالس الصلوات في الحارات تخرج البركات، فيسلم من كان كافرا ويتوب من كان عاصيا ويزداد المحسن إحسانا ببركة تلك الصلوات والرحمات والبركات النازلة ببركة ذكر الصلاة على سيد السادات محمد صلى الله عليه وسلم. Dengan pembacaan maulid kita pada malam hari ini, orang-orang pun, tetangga-tetangga kita, baik orang Islam maupun di luar Islam pun akan kena imbasnya dari pembacaan maulid kita pada malam hari ini. Nanti lambat laun dia pun akan masuk Islam, dan bahkan orang yang bermaksiat pun lambat laun nanti dia akan taubat, mendekat kepada Allah. Bahkan orang yang sudah dekat dengan Allah akan bertambah dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, tambah baik sebab pembacaan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ليس المولد خاص بشهر المولد شهر الميلاد فقط، بل ينبغي الإنسان المؤمن لا يحرمه من تلك البركات والرحمات، فيصنع مولدا كل شهر وكل أسبوع فرحة بالنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Pembacaan maulid Nabi Muhammad SAW bukan hanya setahun sekali, bukan hanya ketika kelahiran Nabi Muhammad SAW baru kita baca maulid, bukan. Tetapi buatlah acara maulid seperti ini setiap bulan, bahkan setiap minggu, supaya tempat ini bercucu dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. يقول الإمام الديبعي: ولو أن عملنا مولدا كل يوم لأحمد لكان قليلا في حق النبي محمد. Imam Abdurrahman Ad-Dibari mengatakan dalam kitab maulid beliau, seandainya kita buat maulid, acara maulid tiap hari, tiap waktu kita buat maulid Nabi Muhammad SAW, ini belum bisa kita memenuhi haknya Nabi Muhammad SAW. فمن الذي ينتفع بالمولد هو من حضر المولد ينتفع بتلك الرحمات والبركات، ولا ينتفع بالمولد النبي محمد سيد السادات. Siapa orang yang mendapatkan manfaat dari maulid Nabi Muhammad SAW tersebut, mendapatkan rahmat bagi orang yang hadir dan duduk dan cinta kepada Rasulullah SAW. فمن اعتقد أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم ينتفع بكثرة الصلاة عليه فقد أساء الأدب مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فمن كان يعتقد أن النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ينتفع بصلاته على النبي، بصلاته ينتفع، يعتقد أن النبي محمد ينتفع بالصلاة عليه، أننا لما نصلي على النبي نحن ننفع النبي، ذاك إساءة أدب مع النبي محمد. Barang siapa yang menyangka dengan kehadiran membaca maulid Nabi Muhammad SAW, Nabi itu butuh dengan dia memberi manfaat kepada Rasulullah SAW, maka orang seperti ini bukan daripada adab, tidak berakhlak dengan Rasulullah SAW. Dia beranggapan, kalau saya membaca maulid, Rasul butuh dengan saya memberi manfaat kepada Rasulullah SAW, maka orang seperti ini bukan daripada adab dan tidak berakhlak kepada Rasulullah SAW. فالمنتفع بكثرة الصلاة على النبي محمد أنت أيها المصلي. Dan ingatlah bahwa dengan membaca sholawat yang bermanfaat, kita bukan Rasul tidak butuh sholawat kita. Dengan kita membaca sholawat, kita diberikan keberkahan dan manfaat dari sholawat tersebut. بل وبإكثارك من الصلاة على النبي محمد
تنفع أهلك وأولادك من بعدك. Dan orang yang sering membaca salawat kepada Rasulullah SAW, keberkahan akan tertular kepada anak dan keturunannya tersebut. فإذا من أكثر من الصلاة على النبي محمد ذاك يحب أولاده وذريته من بعده. Barang siapa yang orang sering membaca salat kepada Rasulullah SAW, nanti anak dan keturunannya akan cinta dan suka sama dia. Ini kelebihan orang baca salawat. Kalau sering kita membaca salat, anak keturunan kita akan suka dengan kita. إذ أن بصلاح الآباء والأمهات يصلح الله الأولاد والبنات والذريات. Dengan baiknya kedua orang tua, dengan terdidiknya kedua orang tua, baik dia membaca salawat dengan banyak ibadah, maka anaknya pun akan dijaga sama Allah dan keturunannya pun akan dijaga sama Allah Subhanahu wa ta'ala. فإن الإنسان يمشي في محبة الصالحين واتباع الصالحين لأنه أحب أولاده، والذي يبغض الصالحين وينتقل على الصالحين ذاك الذي هو أبغض أولاده وذريته من بعد. Barang siapa yang cinta dan suka dengan orang-orang soleh, orang-orang alim, maka anak dan keturunannya nanti akan cinta terhadap kedua orang tua. Kalau kita suka dengan orang soleh, ternyata imbasnya kemana? Ke anak kita pun akan suka dengan dia. Akan tetapi kalau kita benci dengan orang soleh, ada menyimpan rasa dendam dengan alim ulama, para habaib kita menyimpan dendam, maka anak keturunan kita pun akan membenci kita, ditaruh rasa benci sama Allah untuk membenci kedua orang tuanya. فكل من أحب أحدا وصدق في محبته حشر في حزبه يوم القيامة. Barang siapa yang cinta dengan sungguh-sungguh terhadap orang soleh, terlebih cinta kepada Rasulullah SAW dengan cinta yang sesungguhnya, kejujuran, maka nanti akan dikumpulkan juga bersama orang soleh dan berkumpul dengan Nabi Muhammad SAW. فمن وقف يعبد الله سبحانه وتعالى عند الكعبة 70 سنة ثم بعد ذلك مات وهو مفتون بنصرة الظالمين ومحبة الظالمين لا يحشر إلا مع الظالمين، لا يحشر مع الطائفين والعابدين. Barang siapa yang ibadah di depan Ka'bah selama 70 tahun, dia sholat ibadah Allah selama 70 tahun. Ketika dia wafat ternyata dibuka hatinya, dibongkar hatinya, ternyata hatinya suka dengan orang-orang yang zalim, suka dengan orang-orang yang di luar Islam, mengidolakan orang-orang di luar Islam, maka orang yang sholat dan ibadah di depan Ka'bah selama 70 tahun tersebut dikumpulkan sama Allah dengan orang-orang zalim, bukan dengan orang-orang soleh, karena hatinya mengidolakan orang-orang di luar Islam. ولو كان في آخر بلد في الدنيا في كيلومتر كيلومتر نول atau kosong كيلومتر نول وكان بعيدا عن الكعبة، بعيدا عن المدينة المنورة، بعيدا عن بلاد الصالحين، لكن قلبه متعلق بالصالحين وبمحبة الصالحين وباتباع الصالحين وأكثر من الصلاة على سيد الصالحين، حشر معهم في يوم القيامة في جوار الصالحين وجوار سيد الصالحين محمد السراج المنير الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وآله وسلم. Barang siapa yang tinggal di daerah yang jauh daripada Ka'bah, jauh daripada negeri-negeri orang soleh, walaupun tinggalnya di negeri kilometer 0, jauh sekali, tetapi hatinya masih ada ikatan dengan orang soleh, hatinya masih ta'alluq dengan Nabi Muhammad SAW, dan dia mencontoh Rasulullah SAW, bahkan sering bersolat kepada Rasul. Dia tak pernah jumpa dengan Rasul, tidak pernah naik haji, tidak pernah apapun, tetapi dia mengikuti Rasulullah SAW. Orang seperti ini besok akan dibangkitkan bersama orang-orang soleh dan dibangkitkan dengan Nabi Muhammad SAW, sebab hatinya masih terkait dengan orang soleh. الله يحيي المسلمين ويميتنا المؤمن ويحشرنا في زمرة سيد الصالحين محمد السراج المنير. Semoga Allah Subhanahu wa taala menghidupkan kita dengan rasa cinta kepada Rasulullah SAW
dan mengakhirkan hati kita dengan cinta kepada Rasul sehingga kita dikumpulkan bersama Nabi Muhammad SAW. ويبارك لنا ولكم في هذه الجلسة المباركة ويجعلها يعود خيرها وبركتها علينا وعلى أحبابنا وعلى المسلمين أجمعين. Semoga majlis ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala dan dicurahkan banyak rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik yang hadir di tempat ini maupun teman-teman kita yang hadir, terlebih umum bagi muslimin muslimat di tempat kita kena imbas. أن يبدل أخطاءه الماضيات وسيئاته الماضيات بحسنات جديدات فإن ذلك مما تقر به عين النبي محمد سيد السادات. Dan semoga dengan pembacaan maulid pada malam hari ini dosa-dosa kita yang lalu, kesalahan-kesalahan kita yang lalu dihapus sama Allah Subhanahu wa taala, karena dosa tersebut membuat menetes air mata Nabi Muhammad SAW. وينزل علينا وعليكم في هذه الساعة رحمة وسكينة ويجعل بيننا وبين أهلينا وأرحامنا مودة وسكينة. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala yang hadir di tempat ini turunkan ketenangan, rasa aman baik dalam dirinya maupun keluarganya, menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. ويصلح بنا ويصلح سائر بلاد الإسلام والمسلمين ويجعلها آمنة رخية مطمئنة بجاه النبي محمد سيد الأنبياء والمرسلين. Semoga kita yang hadir dan tempat-tempat kita yang hadir dimanapun kita berada dan daerah-daerahnya orang muslim diturunkan ketenangan, aman dan damai sebab pembacaan maulid Nabi Muhammad SAW dan sebab Nabi Muhammad SAW. اللهم يا من وفقنا الخير الخير وعنا وفقنا للخير وعنا عليه. اللهم انا نبات نعمتك فلا تجعلنا حصاد نعمتك. اللهم اصنع عيبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا والاخره. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا. اللهم انصرنا وانصر بنا وانصر سائر بلاد الاسلام والمسلمين واصلحنا واصلح بنا واصلح من في صلاحه صلاحا للاسلام والمسلمين. اللهم ولا تهلكنا واهلك من في هلاك صلاحا للاسلام والمسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين. انصرنا واحفظنا واحفظ اولادنا وارزقهم ولا تضرهم ووفقنا ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم يا رب العالمين. واصل اعمارنا في طاعتك وطاعه حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم واجعل اخر كلامنا من اجالنا وعدكم العمر في خير ولطف عافيه قول لا اله الا الله لا إله إلا الله اللهم احينا عليها يا حي وامتنا عليها يا مميت وابعثنا عليها يا باعث. اللهم ثبت في قلوبنا وفاها ذنوبنا واصلح قلوبنا وقوالف نياتنا ومقاصدنا واستر عوراتنا وامن روعاتنا ووفقنا لكل ما يرضيك عنا يا رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين. انصرنا على من عادانا وحين حياة طيبة وجبنا عما يؤذينا في ديننا ودنيانا ولنا بولاك واحمنا بحماك برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد نبي الامي واله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحه. رحمة الله. Bagi bapak dan ibu yang Allah Subhanahu wa taala,
Insya Allah besok pengajian subuh bersama Habib Abdullah bin Abdurrahman